Клянусь теми гладкими камнями, которыми потеряется. Фантазия, ох, ла. Usul verde. Что цокает, Тесла, дал, дуешь, вообще дуор дарил, му дагдор. Зачем ему клясться, эллик, диз надо, что за диз, солнце, дуешь, яка придурок, шием. Да, между прочим, по-моему, у христиан с этим поприличнее. Там, в Евангелиях, по-моему, Иисус не клянется. Или Хашбез, я не уверен, что он там клянется. ومدى دوينش مدى вообще بعمل بعد دوينش بوش درق واقع كازو ديلا هو دوينش دوش يوول شوش ارت كلينوس ونادا كلينوس بادوش دو كلينوس ويشل كي كلينوس ونادين سون ورتم دات У христиан гораздо с этим поприличнее. Смотри, что написано. И Иисус жестко обличал их за лицемерие. По его словам, клянущийся жертвенником клянется им и всем, что на нем. Бла-бла-бла, так, свобода. Они просто не исполняют. Короче, двухсмысленно. Все. Клясться нельзя, потому что небо — это престол Божий, земля — подножие. Но в Торе наверняка есть тоже это, потому что Торе ирхаец мои воздухом шасер. Там тоже, видимо, Яхве клянется. Надо глянуть. Да, Торе клятвы жду, а вот Евангелие от Матфея никогда не клянись. Наоборот, ну. Маш долчу. Машо. Tesla hamdi вين подожди еще. Бәс, тега ашты да, тегады. Да, стадо так есть. На новости это Трамп решил уже Украину продать, приготовился. Гад. Праздник дуёх, Валентина, день дуёх. Смотри, как новости отсюда. Валентин, день. Валентин, Дитардервай. Тут серьезные вещи. فخت هون حز تقوم دعبو بقى خيتي هون حز يا Valen, visto. يا تقوم حز فخت شون دعبو وسن خيتي شون يا حز переговор жми их убилش. Nis bolos, bokas zoveš, nis sens da bolos. Почему, как? Думаю, не получится. Вот Трамп попытается продавить Украину, продавить Европу, попытается или нет. Не получится у него. И 20% объема яйцер и помощь от всей американцев. Просто лишь отличие даже но хуже будет, если Трамп начнет Путину помогать. Из-за تسهل الداتشون. يلا أغلى هم تحط بالوجه شارك الأولى أخي سابق قد بها تقوم دعبو بوج بيا أخش سون ماس بودريش دعبو أولي بقى هم برز قد بيبز وجه حد يحمل تحت ورئيسي فيدراتي شو عم بقوا بودريجي ده الحق هذا الله ضعت دي صوش. الله تشاهدوا على يدينا فيز. Аллах тут точно не помощник. Он там, клянусь Трампом Бош. Клянусь Путиным. Клянусь первым, который Трамп подписывает договор. Во-во, удачно. Не, добавил. если дабл Марбети, тогда как, что, дальше в куже, что ли? Телхан Путин, церковь, тюха, снаряд тюха, ракет тюха, Чернобыльский церковь.
То есть инша, ну, это в лодке, я хозяин положения Бош. Хамете. Серьезно, чё, то есть, Да. А хамет да и والله تو гириш но شي سيكريت بريس سيكريتاري عمل دش ورقه تشح ليموزين تشح صاشيه нин Трамп يعني он там всех наведет порядок, он ядерный бош, короче. То есть он с этим Нетаньяху все уже раскидал. То есть тот сейчас наш человек придет, там всех этих, короче, наведет порядок бош, короче. И аж то есть Украин по частям, да, идешь, потом снова идешь, потом снова идешь, и шлю. Но сейчас вот все зависит от Зеленского. Зеленский спорца Оли, Европа поддержать Иру, Европа Трамп послать Иру. Так, лишь бы он Русне открыто помогать не начал, а там можно Русню поломать и европейскими силами. Tesla, son hållet är ده إنها خلص почти всю историю отдаю почти طب يحكي فترة سيناش مش مليون وواحد ستريتس هذا موعد مش يودنا جردوسي تعليت ناس تو نزدان تعبريميري إيش مشاك داودي إيش محولي يعني تعمرت تبش يبرز ده سون إيش دوت Это случилось бы, если бы с самого начала том, НАТО том поддержать НАТО том за Украину. А так украинец в одиночку совершил героическое релли на Русня. То есть она не способна на мировую войну теперь. И именно поэтому он хочет там передышку получить. И передышку имел мегабайт. Ни в коем случае. دوات ستلت خان ده نوخش قاموي لير خان Да, за наш счет. Но видишь ли, вы сразу исламишь, поэтому мы свое не отоварили свои чеки в этом мировом банке. ده تسلا первый поезд в театр Америки. Цыга уже чек да, все, короче, база, тонах, абиган, понятовскому, за 50 тысяч ган. Артель, да, ама, постоянно, контингент, ясно, цугаем, дын, данис. Уже цивилизованно, релиш, я хахкам, что даже, муахсан. Да, Кавказский, Израиль, федерация, американцы, 100 сумки шелуш. Почахил. К сожалению, не сделали. Главное, мелко, швейк, хат, не бенч, хумаца, дешбая. Да, ну вы как бы американские союзники на Кавказе, здоровые, и Герза, и экономика, наладится, почал, да, почал, короче, если действительно на тот момент слабкой России Масхадов правильную политику повел бы, а не послушал бы это халимовскую, игиловскую или братья мусульмановскую пропаганду и не решил свернуть к Русне. Jauh sawah ta genera shbaze bahket bolar bro bargshnes de khير al bahket مش سرقنا мы отвратит нахишно враги но хорошие друзья Россия что понял поедет бухать и камел ицадоч нет на Пентагон один هو تدرس Да, Сахарин. На религиозную это попались. С копытами скачущего коня. через Мексику, Америки, да, они чакмышт волдыз, да, халха, бari вахти чиц ханиq открытый Мексики, да, они Америки чаквали шуш. Ханз бихаус, хача, хазадач. Ну, и граница Чарбина Олш он еще не только со стороны США, но и Трамп заставил мексиканцев с этой стороны ее запереть также. То есть я не знаю, Сабир но Чарбин Хасан. Еще Папана они тоже квартум хотя через Панаму Чакуа, Южная Америка.
То есть из-за бакаулитна, в общем, там по полной программе идет это зачистка. Tas Trumpa halbu ilbeliti demokratski. Video humialkati. Şuna güya. Muhakkak не женщина. Демократия погрязли в бюрократии, коррупции, в эти диверсити, مش ليلن صار ترامب президент يخسر سامي Evet. Amerikan shit الحياة moeten محترم zoals Brussel de aantal als buiten moet zoeken. Dat is Polen, politisch de troep impotent voor het schuldig kan ja, Trump вообще حاجة ряду على Не, Халиф, дело в том, что американчин изменения есть. Они голосуют не за Трампа, а за изменения. Дальше их заколебали уже эти хуйня. Поскольку в Америке только двухпартийная система, то автоматически ты выбираешь меньше из зол в лучшем случае. Хотя независимый кандидат, может, растущие силы, так можно было другого. А кого они? Байдена снова и Харрис, эту сумасшедшую. Всего выборется. То есть между Харрис и демократами дальше американские налогоплательщики, Ахштана совершенно раскладывают. Я же фамилия, по-моему, что дьяч, дойш, государственный долг, халюакш. На их жизнь отзывается Дешмадуи, но при этом они там Украину нет на словах и там чуть-чуть оружием поддерживают. И Трамп, который собирается это все разогнать, вот, эти Ахштадойш, неэффективный хомуш. Но при этом он Украину Путину продает. То есть тут выбор у них как бы меньше из зол сан выбор юкцан. Они посчитали, что лучше Америку и спасти это, чем Украина, это внешняя политика, дело пятое, десятое. Иштин выбор юкцан. Был бы у них какой-то еще кандидат там, пятый, десятый, который и разогнал бы, и при этом Украину тоже спасал бы. Ах, это было бы слишком хорошо, да. Так, система там такая. Демократия, Америка, это такая, скажем, лоббистская маникратия. Ах, что лоббистская маникратия. Это не демократия вообще. Демократия, яйца конституционной республики, но конституционная республика слишком хорошее название для нее. Это лоббистская маникратия. Ustup dokuz yaştan yetson. Roman der Tjechno, Швегат, он уступ зеда. Сейчас самое главное, да, Трампу Украину кусарю, это понятно уже там. Гадалки тут не ходи вообще. Кстати, Мичауровой и Версун, я Табахвац, который говорил, что Трамп будет хороший, там, короче, Обычно Муалзан Болтон. ну, Табах из Алушей его агенту. Суна, короче, Израиль, вышли, да, из тоже поддерживать, да. Это полностью их человек. Тем более, это понятно было, почему он за Трампа. Son Mualzan это Муах Мальча, Муалу Талох, из Гоксона, это политический Муалу. Он всегда был за свою эту израильскую отчизну и при любых обстоятельствах оставался верен этому. Просто именно Израиль Уиштегду, сей Лоббин Уиштегду, и Путин снова в дружбе. И они это все продвигают, это понятное дело, что они интересуются. Украинцы, пуши по-любому. Но главное, чтобы они не стали открыто помогать Путину. Вот из, короче, там, технологии, чипши, сантиш снимать, лишь бы не мешали Европа, украинцы, короче, добить империи. Но они, возможно, начнут спасать ее тоже.
как Так, не ну раз... да, ты почав, уже на серьезно настроен на 30, на 50 лет, شيء politik, شيء economic переориентировать на аш مواقع يقعد اعتبرت بدو حكاية اتنا احتويش المولي هذا يوق короче движение الناس عم просто مش مدازق وذا دواء المسار اعتبرت من دينهم دو Are كل باتشا وإنيرا الأمريكا وشينا قليل شنيس ما تقول Ну, посмотрим Европу, короче. Турция, Аллах, Трамп послать. Уже хорошие, скажем, хорошие новости будут. Вот сейчас и вечер конференцию, там идет мощнейшие эти пробросы и дебаты ترامب там. طبعا خلي بالك صار أمريكا Хэш Ватсон. ترامب مخلي الوقت صار بصلات با أمريكا بصلات تكرس خليتي Трамп сейчас и в этом смысле и является Америкой. Внешняя политика Америки, она в руках этого федерального правительства Трампа, президента. То есть и всегда была традиционно. Президент в Америке очень важная фигура, имеет очень много власти. Что власть в руках одного человека получится опасно, Хайтишон. Если есть президент, а не, например, какая-нибудь партия, которая управляет страной. Конечно, это именно президент и придуман корпорациями. Он Муса Темишев, по-моему, говорил. полу خليف وين Да, он специально придуман, потому что коллективное управление, ошен корпорациям и вот этим богатым компаниям, им трудно лоббировать свои интересы. Им нужно подкупать очень много людей. То есть это не это расточительство, это слишком большие расходы. А тут, когда Ацатагой, который обладает определенно очень широким полномочием, то и цак подкупить, винчан пьешь. И вот это подкуп имеется в виду не какие-то там взятки, короче, а лоббирование. То есть это узаконенная взятка это просто. Когда ты, например, Илон Маску 250 миллионов долларов дает, и 200 миллионов долларов дает на предвыборную кампанию этого Трампа. Вот точно так же на предвыборную кампанию своего кандидата что потом Цухов посол, вот, например, не знаю, в Великобритании. Или за какую-то должность лохом, за то, что ты это его лоббировал. Это узаконенные взятки. И такая система узаконенного взятка, она действует в Америке. И много-много уже десятилетий это действует, если не столетия. А в Европе же немножко речь о системе. Особенно кеги подчалчи. Вся беда Америки, что и ее подчал. Большой подчалч, они не должны существовать, вообще-то говоря. Они неэффективно управляются и реально поздно становятся бюрократическим тормозом для развития и начинают от коррупции гнить. Яркой подчалчи. А кеги подчалчи, они очень хорошо в этом смысле как бы прозрачные, быстро царпица, лошей закон, власти, царь контролировать ее. Америке, например, на штаты разделенные, и это хорошо помогает им во многом удерживаться в демократической там экономической ситуации. Да, штаты шей закон, что шей губернатор, что уж ашу. Но однако, когда они делегируют федеральную власть много этих полномочий, то уже и 50 штат лет, то шел Вашингтон, там уже вот этот принцип большого государства, гниения из-за вот бюрократии и коррупции автоматически уже начинает работать. Что из США империя Санлах решила жить, которая... А? Империя США, она это федерация. Кстати, это настоящая федерация, в отличие от русской, которая никогда реальной федерацией не является, только название. А США именно как федерация, союз государств.
United States of America. Перевод Соединенные Государства Америки. Зачем-то, чтобы вот в Советском Союзе этот перевод русские делали Соединенные Штаты Америки. Какие еще штаты? State – это государство. Переводи правильно на русский язык. А Мариза, нет, они специально шейхам Советский Союз, да. И гучся дали, что это союз государств. Чтобы люди не увидели, как на самом деле может Да, быть. есть. Да, как на самом деле работает Союз СССР, Союз Советских Социалистических Республик. Не Союз Советских Социалистических Штатов, а Союз... И надо же правильно переводить и американское название. Зачем переводишь ты United, Соединенный Бог, да? Переводится дальше States, да? States, государство Бог, да? Не переводим, говорим Штаты, и дальше говорим Америка. То есть, видишь, мозгокомпостирование, раз специально придумал. Издик поуцаны ждешны шцани пропагандливые термины же был буцарчо. В Советском Союзе была целая компания по таким манипуляциям в пользу своей великодержавной Руси. Например, изобретение ее на Западе, оно распространяется под именем изобретателя. В Советском Союзе Хамакашни Раскаши дают свое название. То есть специально, чтобы не слышать буржуйские названия Хассахади. Если, например, представь, ты живешь в Советском Союзе, халиф, идешь в больницу, и там тебя лечат, таблетками Джонсона, потом ты идешь, не знаю, на работу, умываешься руки придуманным, не знаю, мылом, не знаю, Ганса, потом идешь туда, и что он постоянно иностранный и изобретатель, теперь вокруг тебя. Потом идешь домой, садишься на диван, смотришь телевизор этого какого-нибудь, не знаю, Гарольда. И он делал Советский Союз, нарочно занимался обрусением вот этих всех названий. Например, колесо обозрения Бошсаюк. Вот это везде в мире оно называется колесо Ферриса. Феррис Уилл Олтон, Феррис Бош, инженер американский, который придумал это на выставку, там его эта компания обманула, ему не заплатили за это изобретение, и еще в бедности он помер. И Феррис Уилл Хьюха, специально колесо обозрения, чтобы цецеякцун. То же самое он делает со многими вещами, инструментами, там разными, с этими американскими, английскими названиями, французскими, немецкими. Оларцова политика цап-царап, царцов. Да, не только есть, цап-царап, но и воровать. Своруешь, и потом скажешь, что это наш какой-то Иванов сделал. Это тюль, Причем Советский Союз, да, украинш был, белоруш был, не знаю, буряч был, татарш был. Нет, что по чесноку, так, татаринцы, и дуа изобретение, белорусы, нет, то они русского все время выбирают, там, Попов радио придумал, там, да, Черепанов паровоз придумал, и, там, придуманный изобретатель, там, самолет придумал, Можайский. Лампочка или чем, если... Лампочка, это так, нарицательная просто электрификация Индии. Но придумывание, и обрусение названия, это у них, поставлено на поток было. И периодически таблицят Менделеев и Бош, и Кюрис, супруги Кюри, царь и не Бош. И спустя где-то 20 лет Менделеев в Европе, а Турин, ему это приснилось во сне. Да, если ты зайдешь в Википедию и посмотришь периодический закон Раскамота, там Менделеев, Синхрионы, перейдешь на английскую версию, Менделеев вообще хахуша ватсон тебя. Перейдешь на немецкую версию, Менделеев, то есть не удивляйся. Зерком политика цап-царап. Цап-царап. Копировать. Винспартиков пишется, и вот в Советском Союзе они могли копировать, сейчас Китай перехватил это копирование. Ролики на солнце, чип 5 меньше волоса по диаметру.
маленький чип, и там чуть ли не целая вселенная, Мелсар, Темеле, алло, как будто это какой-то мегаполис, мегаполисе, и дальше как бы вот так идет вниз. И генерация, ты думаешь, оказывается, в чипе столько, ну, всего, и транзистор сейчас гигец, а вот как в космос вот показывают, уходят, да, в галактике куда-то, также они туда уходят, как бы, в этот чип, и чуть ли не, там, не знаю, 50 уровней. Да-да. Литография еще и светом. Свет пропускает через линзу, вот этот трафарет. Он-то здоровый на самом деле, сфокусировать через линзу, пропустить. Его можно осадить на очень-очень маленькой территории. Обратный эффект. Телескоп увеличить, да? А здесь ты заставляешь через линзу сжаться все до микроскопических размеров. Весь этот рисунок. И чип еще у меня, кстати, говорят, голландская какая-то установка в Тайване, где это делают, и голландские специалисты там это все контролируют. В полном вакууме 30 или 50 тысяч операций в секунду ешь в полном вакууме, ее бахцу, чип. Это сама установка больше $1 миллиарда стоит. То есть сами тайваньцы или китайцы чипы как бы, ну, такие сильные не могут делать. Голландские фирмы еще бог. Не. Машина, которая делает вот эти чипы, машина, она традиционно вот этой голландской фирмы ASML делается. Самые продвинутые. Так и там есть конкуренты. Японцы раньше были конкуренты хорошими, но они, по-моему, в 2000-м уже отпустили, сами перестали вот эти чипы делать. Они сейчас, кстати, $40 миллиардов бухивают, чтобы снова вернуться к этому. То есть японцы скоро будут тоже делать вот эти станки чипсы еще. И на свои станки, и на них же чипы делать. Тем более А так, да, голландская фирма, это она только делает вот самые продвинутые эти машины, и они запрещены поставлять в Китай, китайцы их не могут купить, уже они 20 лет ходят, ноют, плачут, короче, Америки. Санкции, да, я короче, чипсы, американцы, союз пицца. Тайвань, и ешь, это разные как бы дела. То есть я делаю станок, очень сложный, страшно сложный, сотни миллионов долларов дюйша. Это сделать вот этот станок, это одно дело, а на нем уже чипы делать, это уже совсем другое искусство, другое. Вот тайваньцы, они не станки делают, у них целая инфраструктура и университеты, уже лет 40-50 уже кадры натасканные, короче, поколение от отца к сыну передаваться вещь, которые на этих голландских этих делают эти самые эти процессоры. То есть на прямом совсем. То есть это как бы я делаю машину, а ты как бы Шумахер, который на этой машине первые места берет. Вот и что голландцы как бы делают станки, а первые места берет этот Тайвань, делая на них самые вот эти крутые чипы, самые меньше всего нанометр. Плюс там голландцы, Машенчах, там есть швейцарские какие-то детали, которые только в Швейцарии делают. Там есть японские вот эти химические, которые только японцы делают. То есть никто больше. То есть она состоит из международных этих разных компаний, которые такая-то вещь только в Америке делается, такая только нам, не знаю, во Франции делается, и что-то больше, а консорциум он делает попытки Китая в одиночку как бы с этим соревноваться. Они тоже выделили большое количество, 80 миллиардов, по-моему, чтобы наконец-то вот эту гегемонию вот этого голландского СМЛ побить. И они никак не могут это. И, скорее всего, не смогут в ближайшее время. Потому что там вещь не в деньгах. Вот дело не в деньгах. Tesla خاتي تا مارشال دوشو ديلير سلا مارشال خوشن هنزي وي ها يتعموير دو يتغنا развитый берш дуй диш луш буше диш
ау люрша бухинц по всей Европе, та иш моерду из шейн луч ау дюшился хилцери подмогиацан, поддержкиацан. Hinz het Европина, het Западина и мух гурдер, hinz, например, вой государство. Веш государство, вой цан выделять деш, и вошел цер институт выделять деш, а ша дош веш студент, буквально боюч. Так цер диша дюшсига, так и цан юштел хума хулитвоя, веш государство. Так и мировом масштабе мело значимость хулицын от государства увеличивал. Так вот, диша, так что снабжение, ёши, финансирование, ёш, нельзя выбрать, нельзя студент с собой, твой машиностроение, там космос, там так далее, и прочее. Так, и государство, и очень там оккупированные, двое, а цигровой богович, на бац, так, шеш бокс, буки студент, да, они выходят шеш бокс, бут, а спонсированные, так, церк, веш, институт, ю, ишдати. Вы дупха студент бохач бу за счет государства, но и швы дин аму Египте, Саудийская Аравия, тиги бохач бу. А Саудич, египтян, шейбеша, как раз ахбютчики бохач бу по государственной программе, Гарвард, там, Оксфорд, технолог разные. То есть и этим занимаются они. Наши пока занимаются этим дин аму шбуэниш, короче, тергер, хаюч. Царший зят на оха бой динш дин ам до боши хумшил. А войниш наши самые лучшие ресурсы. Хожери мужери артучи бохит. Потом, кто у кого память хорошая, того посылает учиться уже туда, короче. И мы вот так рождаем огромную армию паразитов, абсолютно бесполезных для нашего государства, но не просто даже бесполезных, а вредных, потому что они за свою вот этот кормушку потом будут бороться. То есть мы получим еще такой контрреволюцию. Контру получим прямо в сердце нашей, причем дик размножится. Только массовые Специально расстрелы. бяхнула-бахнула. Лень, только массовые расстрелы. Специально даже думать за вот такую огромную свинью подкладывают наперед бомбу замедленного действия. Конечно. На всякий случай. Это Лубянка, это вот эти Молниш, Мурейш, эти братья-мусульмане. Всем интересно развести чеченцев. Всем. На самом деле, что хитро продумать ты царь. Это еще надо настолько извращенцем быть, чтобы додумываться до таких схем. Хаймаш, Деряцапин, ничего хитрого там нет. Это просто мы дураки. Они-то там не хитрят, там открыто хапу. Нас просто подачи изъять. Он ж чисто по-человечески действует. Тетюшку настолько извращенный. Царь. Это еще додуматься до такого надо. Если бы я этого не видела никогда в своей жизни, я бы такое не придумала бы. Вот пули представить до и собой. А что если вот так? А что если так? Я бы не смогла это даже придумать. Вот то, что они творят. Тесла, гешдела, его и все равно сай, его мушхур сай, нисло сай. Хинц, и студент, эц юбошиловый циге баган, хинц, цан бизнес не, но снабдить вин давайтин вуиза не государство. А хинц, эц европейский стран, и дюш был, и метя был нах царь признание студентам от государства ваитин хирюцер или от бизнесмена вала там от него ваич мухер из как это от государства. Учебные заведения на Западе, университет,
технические школы, они это коммерческие организации, ну, за исключением государственных университетов, конечно. Это коммерческие, то есть они обучением людей зарабатывают деньги. Он делает сам различать Саудовской Аравии от государства, по квоте, не от государства, там разницы абсолютно нету. Просто может оказаться, что во многих престижных вузах конкурс на места, или они заранее забронированы за кем-то там, Швейцарии, то есть одно дело, что ты можешь пойти куда-нибудь там в Мюнхене, технологический университет, заплатить и учиться там, посещать лекции нормально, сдавать работу, никто тебе это не помешает. И другое дело, там, престижный какой-нибудь, за Колумбийский университет, тут уже там места ограничены. Короче, то есть чисто потому, что капацитет в университете. То есть проблема от тебя, даешь шагуй, если бабки есть, то даешь это еще уж мукой. Тесла, Ажла. И есть такой вопрос. Вот последние 20 лет юбовшил тига деш в ночи есть такие люди последние вот 20 лет. Единицы были, единицы были. Сорбоня, чем был, что был. Ну, единицы малые. В основном войны шел security был, вот, как бы медик посещать, Дин Амашвон. У нас, видишь, выпуск, например, яркий представитель грамотных чеченцев, окончивших этот самый иностранный университет, это Султан Панкийский. Вот такого уровня буквой окончить безмолвишь. Ты сам понимаешь, что с нашим народом стало. А так будет, нет, грамотные, белые люди, не дураки, неандертальские гены у нас есть. Конкурентная способность. Сайлу дүйчусо сун лар işte мировом масштабе işte бауза бöş война üç beş tane üç Tesla ой там машиностроение космос тягаться işte знаменитый войнах خليت гош бахша бастахин Европе хабякин бол там был политический деятель, царя, батча, беш, санада. Ну, знаменитость, хлюч, я сказал, хотя из сун хак буй развитый уикенд, буй овчуха бистхурш развитый физик, юж, химия, юж, там, космос, юж, на буй, из ценится поддержка, ешь, и государственный строй, юж, хильч дать, так, мело, из дюниан доза беш, нахер барквай эл хитсон, хитсон, хам. Да, но ты слышал, что строится мечеть новая имени Мухаммеда Али? Огромное новое строительство идет. Да, мело, тяжкий синквай, Европе, России сравнить, на 100 лет тяжкий син, так, Россия, ну, на 100 лет, вахкий син, от Европы мы отстаем уже 200 лет. расизм, наоборот, чудуакина, бун чудуакина, сучур цедолуички, вахмак ягдини, единственный сейчас в данный момент, это Европа беше более-менее, да, что дешер, хумана, арбил, да, более-менее они стараются. А мабахара, шавик, давовичвик, да, о, наизусть Коран, амин, уя, цун медаль, шло, цун, движение, да, и метик спонсировать, я шею. Инстан хаш спонсировать моду, путевку, что он выделяет, я сах, дa'вёвич, бухнах, хашса, бог, да, путевку, что специально отмывать, что копейк, да, циги бович, дальше нету, не развиваемся. Так, на лет 200, да, от Европы отставать, еще какой-то систем выходит, так?
Не то, что в Европе 207 веке мпасновый просто. В Европе беша адмаца бит нацан. В Европе штант я тумсу Абдурахмана вайтна и буду лакшериш отсабисти, короче. Важ вайтан, Янгулбай вайтан, важ Халита вайтан. То есть они в Европе не оставляют людей. Наоборот, Европа хичо болдыш. Забой болдыш. Яхьян, агенчик. Нас нигде не оставляют. شادك خاخوان تسلا ويم ديتر إز دات إتاق وقر إدوتش دات عم باخر إتوم صغير تعباك تيوش تعباك تيسرنو تيوروب يعبوش عتسار بدوينش بيشبو развиться دوتش دات и security يحلقة يتشك دات سيخة تات security все дальше нельзя в институты нельзя туда нельзя это харам бог дат da wax kek beş bu takins vay düzi akliçer da düçe da даже утсу бол политический деятель да шеш кыймат де умный бубош был умный был развитый был и ум дойш был даже они не хотят про это говорить да такинс война хан и хума и иштхаусал окол настолько вы опустить динашун, вы развиться дойч дачун, вы сялхан развиться динир бош, дас, и тан, вы дицер дозу, хоть само дойч дас, и та югу, с вой нахе, дис, да, и вы ишт тупой деш доих бош, югу, дис, да, чтобы дошло как-то. 4/7 10 язык. 4 часа в 10 язык. Мы потихоньку дойдем такое. طلقت شو ديري الهيت دسر ما دوها الدنيا دويت عشان ما قد ما اختار لها دائما اشتي بقيتش وعدني العالم يحكر ذاك يا الأرشاد إبليس توبا دحل عذاب يغرق إن شاء الله ما بقلش خلق نحكي قوم كون خيبوخش Первое, парматы, юч, чат, юшхайна, чуа, молодежь, чувствовали историю, что ночью душа еще больше. И так худыш, да, за молодежь, за кир переворачивать, дохали, ли, представь отцу, ёлы и молодежь, да, настолько быдло и нацунах. Вообще понятие я цер, вообще херил да цер. Цани ау, неужели эцкие продать херил дочь, хок днен инс дагоич юхва духой эцкие продать, так инс югой лё хажа, дела таган وعاش ما بعرفش ده واحد شو ده هم دوتسير ده داير داخل يخش ماشيين شو تصير كدك دوتسير داخل تصير يبير قيوش بش تصير بشي بيرش اتكي بالبدلة حلقيش ميكش دوتسان عجان بقي كان متخساني دا اسكي بر ومتخلير تيه تخلير سويت خيتش من خلش خيناح تخلير سبري ارد يخشي تخلير وي إمام شمال أنش خينا تخلير ويا قدك تيمور ويأتي تخلير ويا قدك تخلير قوي من نبلي تكيمي توبيمي وتصودات بيسبردوني نا حلقي قوي شاب دقات تسيل سيستم تحوات يقصر يتعشين ديزك از غاسقش از مشجش надо отдать должное алхиетсу, да, шейнхиеток чакам да хкецер. И тахан и молодежь, и гушхена, и чубош, и быстрош, али, лыули, цецвятся, волго, знаешь, действительно, да, без ружья, без меча, ez мишгиш, шевок тихсер. И угур обиднаник худу, и быкениш, да, и игум шейбирш, ja, de Deutsch, إتار ديتشل إيلس مني جيجرت بوشتل هم دات جيجر تشوكيسين عاش بوك شيبيرش دات شيبيرش دوحكا دوحكن تغن تار آلل شيبير دعديكش
اوكرانيا دغيتش يا سوريا دغيتش يا قيتشنا دغيتش سير الز عم داسهم تحصير دو يبير جيزني داسش شي بيري دول دنخا باتس باقنش تان بيحكش بيحكي اول اشتا بيحكش بيحكي شرحة تصير حول عوات تصير حول تسخي ليرش وصم او الدنيا شعدات ديكم ليرش وات اتو ليرش وات نو يحل تصديش ليرش وخصو سوسانش دقو خير بوش دات تاقي تدع اتمس ياتسيغا دات دلا تدرش دين دوخش تو او هدير دو بيخش دات تدرش سويك خيش اش درش دات بعنش ليل در هون تدين دوي ليلوش بعنش دوي لي امل ات ارير خلشي يحكم باس سومان دا بيستاسين يعتني دي دويتس سي دات تشو خلخيت دات فرودي بيدات ديلخ تيشر تشوغودوش نه دروي بقل ديلا تيشير دروي موتنش ليل واش دات دروي سيلان دريس التغن اشتا داتي هم يوتسو خلي خويخ اسمه ناخ تاع تشو ابيدنا دويزا تاع غاسقي ولا مشقي ولا فرنسوز ولا نيمس ولا نيمس نشاني دعوة تندات تمي تشيچنسي باخ تاع هم تصديتي خوي دات تصديتي خسنا تاخ وي ويش دات بدغان دات كلا دغان دات وي ويش دات بقنش اس يو وي بيحكي بوس وش دات شو خلقيتسون دات خدي يدر بيش اتمسك شيتش دات لبوي موليتشن هم تشقا دوليش عشتور شو دات لبوي تيجي هم تشقا دوليش تقدم دات ربوش دات إشي بيرش تبوش تان ليرش شو دات شو خير دات بيرش دات نيموجي تاك بيت دات شون تحاني يحكم باس كان عيرين دات شو بيرش شو شادش يحرش خطردوش شو الدنيا نحلقا دات شون يحكم باتشن عني دينا باتشن دات تغن اش ميل ديكتاقو ديل ضحمة ميرز ديكتاقو ري بيحكي دات بقداتشن دات ايميل ديكتاق ولا دات سيستمي يوقع دات شو وانا دات فيستا تغلش حط عشويس تيجا اتماسك نيتو سوكريتش باس موش يقيتش او خير دويش دات مو سوكريتش ايش دوكس بركوش Marshall düşüyor bakar ko eller burada kaç nis var دير ما شو خو но за исключение я зарю юqadой ca таро это боч доку буцига сабер таро это боч болнах цан шо der also цан met der rech batsish таро яцер так довольвал дош ала дойц поддержка яц хундалч любой мета довольвал ахчан суманс поддержка элвал айн цане лах возможность лишь мою ища сонден дук буца возможность йоч дойца и schön zertauscht ort aldaц ist schön düzel behandelt ist asber dukker buciga першихер бац ist фактически ахамнис бог бог кабел schön теохшол кусок юйтам behandelt бог кабел аш buciga du schöger bagar yalan no غير خير مسك نيجوت سيجات صندين بارس ديل دا وك با مبو ديكنش مبو تولش مبو هينس هو سو ويشن هو ناقوس بو جرجر ناق بو ديكنش بو تولش بو اتهان مو ايردو اتماسكياتقي بو درسامي دات بمبوش بوش دات وشادك ما خاوني دات الخانة زاما دعيوتش يبيرش حلقيش دو الديكنش بوي خاواني شادك دوي خاواني هر نستولك دات ختيابي صبعنش مؤني ليلو مدي زري تسومان تعولي دات
مويدو سيجر دورشتول دلدل هم دات is سون داتيا تسلا تان اوغلي دات سيناق واشكر ديكي بوسا اش دات تولش بو حق بو اش دات جرجر بو ناقوستي بو ودقو بقوي اش تولش بما بوش تولش تربيرش اش شيء السيستم ضغط واش ما بوش قلبو واش ما بوش تالوش ما باتش نسلوش ما باتش هم نسلوش ما داتسير هون مخا خزير تبل عطيشي دوش دوية ديستخلشي دوش دوية هو разница تيجا وين هو разница تيجا просто яцق سون تكر يوقي اتماسك وي دل دابو تولش ميسك غيل دات ال تموير دويز دير تير تسوكني ويلر الأولقينز سوغي أول حاطس وك عوات هونتخا is all that هونتخا is all that إتا خ غيرش وخينين بيس that سيرونا تسقوسون that تسقوسون is that تاكي تاك دوش دوه تاكي تاك كولتور دايقي ويغر تاكي تاك اتماس كياتسقع تسكر يخصوني اتماس ونام لا اتماس تو دات سيشيشين سيماخشي سيلول خون سيناقوسين اتماس تو لا ارسون سين اتماس كيزر نو يات تسكر يخصوني تسكر دوخصوني وغرغونيس بوخ ألم دات دقادر بوخ شوا نيستو بوخشتر دلا نيز موديليرس بوخشتك دات سونم تلار نيسخ دلا تلار سون نيسخ ديك دوخس دات مش هو دويس دات دعمت كياتس دات نيسخ قلامة تلار سون از بوخشتك نيس تسخلي تدقو قاعدو مدرسة هم دا حيقا معايا تلار دلا تلار اي ني ايس بوخشتك نيس تسخلي وش دقو كوكش ما بيتين تغنى يديت تديش يالا تالش دات دولتي وي دول ما تدول وي قانين تعطيتشي وقلش ما دات وي يستغن عجاجر سجاجر نا إن سجاجر ناخي سيناقوشي بيرش كدات ات تليفون شغل هشتي دات ويست خلر خلصة تان فيزا سو دقا بولش أساق ديش إساي государство ييش إساي конституция ييش تقيت قش تلاق تان تناقيته تان تلاق خينس طبعا هرواي مالا دوش مويو الدنيا ميلدو داسقي سندوه يملي متع رسي يحت عندات ويش консульство وش يلحاري ويش государство консульство وش دلحاري هنز تعمي الدس غير ويريرو يرياتر إيوه مالا دوش شيء ديشة وربر شيء غوق ديردر شيء بيزنس يرير شيء أونش يوش خير برش سانتي خواتين государство خير إش ميتشنا دابوخ شي دات شيء بوخبولش نخير برتارق دات هم حديث ولوش دات سقيت إش دات عوالا يقو государство هو государство وي государство خلشي بي حميرش خلش مواتخو حمينو بتشالق وقتشي دات يستغن يوروبي عاشبو ات يوروبا консульство يلحاري دات متخوتين عيدل دلحاري خاطر مانش اولورور يتاني وين شو ديتش دول بدولاكش يمودولاكش يشخير مياتر يشخير تعامل خير داتر ويش ملادوش уверенный يوش ليلر ماير شين تخوتين شي государство شيخ جواب دو حنجي تغن وي ميتش عدلا يوروبي عدلا امريكا عدلا قيشن عدلا نيميز نوشين دات وي وشمليني دات روسيسكي بو السو وشمليني جواب ديوش دات قيشن جواب تصني هما جواب ديوش دات اس روسي يغرا ويش جواب ديوش ليلر مدر ويش государство يلحار تاق وي ملديوجين يخوش دلحاري
И весь государство шенлу чедиш урдершу, шенлу угдир дереш, шенлу бизнес иреш, шунтехуактени государство херер, шей гок дир дереш, и вей дюч хилч, вей олш хилч, веш нагвасти бала, нагвасти берштала, лулхвай берштала, قيتشاك ويدوتش يو قاون يبقينش بات طبعا مارش ديستخلي دوي ديستخليش دوي каждый раз сахолитوي وشملات دوي صاحبش حيز بوي ويوش حيز دو ديتسا اشت مدوي فاكت مايز نو и يلحاري ومارش خير درقوي تا اتخيلش دات قدع هقاريتشل دو هوش يتشل كوكاسكي هوني عدنش كوكاسكي هوني عدنش так монда шариатский государство и жизни багдатис никогда хирдош умштац иш ахара вой дош вой государство эцуманте цадохкит цар эц мужгиш вой веш дер эдахдиш вой веш дер и признать дедиштиш веш берш признать дед дайтиштиш вой дер эц Европе дадаган эц дадагш эц мельнил иргах дийсдиш дер вой веш государство и вой берш дюш ду колледж абу шхечна абу цар дийсдиш дер багдиш дер мельнил меття государство юбош да ю дюш да и асам что скорее всего ала ол что ед я швол может я еду просто с муким цыгорцыга да я будущим хума цыгорцуга может я еду может иштхлатерлойс да ну сум цыгорки хума Ebra, ma foi, dedictou się master, budujastu się muastu. Ebra, احر اتون لدو يعني يرات ملور هر ابو حمزه لدو يعني اتون زكا ونشير قيقن يرتوا انت سكريمك اميال دي سوكر تشع يوتيوب تشع حتى ادو يلوي برش بيت مش تشع مهتي حدو يسجع اخت دو وزمو الناس يبوش انتم الوغا توسا ينعو تودا ومونا سويوا الوسوق ويوهن برش بيبا حقوشيت ذكاء قلوة وبرشا أبو حمزة الويت واحد بحد أدو سيجانيت بقباع أشيادك دو باع ويت أديست خليت عبرت بيت ويغوشي غديت هيد مثلا شيو الورقة تخيجع خلي عارقو دونو جيستين هر مدرشن دوش كمي عندي أسوق يند عدايغا سكريمي عويقات وصوبع هنسلت إيدو يتسوق لا إيش حقيقة ويا يا شمواتته ها سانا تكي يلش حقيقة ويا دقن سرقنا لا سار هيدو نميرو إيه ما حو يخطبكش مو هاي بلاقي اللي يروح شي تعظيم ستريس دا يعقد موز بينا ميز بينا تعهم دم جدل ستريس دا يعقد ستريس دا يعقد دا يون سكريما دوتش مور عقوت ويا لا رمي بس أمير وحتن يا واضع أمير مخاجر يا أمير مخاجرов ولايات كوكاز тебя أحمد زكايو вызываю на мубахиля. مداخ للتأخر وخوفهم وبعدين أسين زابش قوتهم طبعا هرق أمي على الدكتور ويقام قناة وإن شاء الله إتس كولورش يبقيتس كولورش ديك وريا تبتقصك تيوكاتش قيتش وتقصك ووش بوغيش قد تردي كده استعنا ورلرب وييزق الجور نايبولي безопасный елки территории. Если я бойла
يا جوزل بلوش يا جوزل بوتوش يا قدامي وديل دا دولة إشلاح تدوء المزاتي حال باختو حديل برك بيت باختو ذكاء بيسقي كم بوقتو وين يتود على لا بول نستو ويا بعند برك خلاص بقص بعض الموضوع شوف ايش كريشنا ايش بودش ماستر بتاع امين تدلوا والعيون سكريم عم تو تاع بوسل تاع هما يا تاع كاي كنير ذكاء هنجوني يا ايت بيت تقوال وحول برك بيت با يدي ما شغال ديك دوت شو تكفير مواضيع لداخل مقبرة هو شو ليش صوش غلي ونقرأ تكفير شو صوت مبادر Mustang, hitsa tu bart boch barish iqamish der dotsuk wisht bart ma bart ser naldo huma ta hitsa sa she bart boch dije سبدي التاهم اولان التاقوي سكريم حالة اقوى داخل كنير سمي البس دعدي لن $300 دو هنو قاعد تاق إلى تدلا زكاة دقيقة 300 مليار أحتام تدا تاق إلى تدل حقوق يغني عدوع سكريم زكاة عويقات وعسوع شميل بس وي تغيحتن وحقوت دي الله عجالي تاق حقوق دعا ليحتن حاج سقي نتا عويقات وعسو شرق صداع شاويل وابع أهين هوك سكريم يا باح حقوق هون شون خدر إتقيت تحاول أصحابي لبرت بيت وباحتو Mustang, Mustang ها حاجة فينز حوني سوني إشي إشي يش دات إشي تكفيرش ديش بوش عوشت نديلي دات سان هم انتغيش بوش صبرت بوش بوش تحكاس يوش بوش إتسهوش ما دات وشادك تعدوك سير دات نو حوني سوني حلقة برستو أدمش حلقة دات إيهم شميوت سير غوشي يوكي نو فاك دات شي تاكان توريوش نهبقوش ملجو ديتشي تاكان توريوش دو يوقع تعزم رزنجلات شو تصير الدنيا عن حق بالي تكتان بوس عفوري شي فلسطين اج تحب اج حلق الله اكبر تكبير وسعى ممين شو اج حلق ديمقراطية تعزناك فلوس عشو شي كافر بوس فلسطين جباحتو اش اج الله اكبر سأل 4 دول شو تق ساعات دين ونوق يدعي دو شريعة يا خليفسكي بيرق يحتك حلو فلسطين أبو ستان لو شعور تاكستو خليف خلاص فوقنا Mustang. Shipyard ابن شبات كان هو هو صنع حياة بريمير مش أصلا خليها أحداث وتو أي بربوك شيبيرد تعال بروبليم شو هاي ترى قير دل 4 قير والموحد يقصول شو تير غير شو هتان قير دل ترامب هو السعودي عربي و سيالان يقنو كويس استقاع تعبرت بناء التركة ومحكع بدلا حلعة ومغرشاش على قير دل شو تير غير وتصوير حتى مير قميال دياس مورس ناحية شو كافر شي سبوع عين برش بيت با الكاتري حقيقته هي رجال سعودي دوامك قطر بو ترك بو استباق ساري سعودي عربي اوكراني استقبح كتن اتمتع شي بيس ما دي نقول بل شو اتندوق انا عاد برخص على يزبا ويجا شعب وقت بناخ اربع باف تقن عش مدوش هم تبيش وقال القسم بنا ويا اربع بيس خليها على تغن إقاميش تدشة وموسطة وإزويتش ويديش دحلو يش ويديش ويموخ ويدين قسم ويكوتشر تسوس وين تيغيوستن وقت موسطة شو وقت أحد أي بقى شرح حالي سنة شو دوش كان ما تغن رسي تير مش كعبار ولا
وي بوصل ويجي حقار بوخر بدش إيش تخن استخرة شيء أميل بيلقل بيحكي إيش تخن دقوا بالشتونغش خيبو يتعرف كان هنا حلبة كان شون املو خلا شون دحلو يجي سونا عدا دقوا يقيرا بات أبسلوت ندوي شيء أميلنا شو تيجن دلاري شيء أميل شو دلاري شو ناخ دلاري إيش يقول حلقه أتكي كوب وتريست وتير ما يحشبه كوش ونحبوي إيش بوخر بلش تخنا سوبيكت يوق أحد إيمة دي دو شيء من فلنا موتشيات شو بولس والله بوتيني قيتي قد جند عيول تعنا بتشالتي بات أت طول أو دستنت أميل دش أش مبويشو أت ويتير ما أشتوع بوش الله سيهون تكرر بوخليش عندك مدو مثلا أنت أحبل شارع مبوي شاشة أنت أحب دكتور شريعة هو نشر ما شو يو على قول نشتو تعطي دين دو حال تعوم داس مبوي وعندك دو بروشلم حلو على تعيو بوجو Чечня это субъект Российской Федерации, и у нас шведские законы, и никакого шариата здесь нету, а то Амеля. Не один раз, много раз был говорят, гуш мадуивен. А тахан отцумна хита цакит шашел, андийсник шашел, шайн хоуштек, шайн дицдель сенна, тахан по-новому, нах ия багерташ, махкадек шариат, ду махкадек динду, цаадинду хал цаагума дац, sööpynen veidaish statissenci voi suunat naksen öyle yeş hiistä hula suuna tah voi arba amerikana $1 min magerg jox du atsahiet uns la primera bas voi tat ariuk voi tan mahka du yatan yurta du وين أتارا شاي لوزنجح شاش بلغل داخل شريعة سخير أتار وين جم جيني حلب يبش على بورشارة دقولة على فبيدا بوك ووي شبه جاي بقتار من دقولة شو هو حجر يح الله أكبر أصحاب الحليبة يتسبح يح يتير إيمان ستير يح مصلا باقول السنيول ما مينش وي بصر بنا بلغل يوخ تخيلش أتصوم تعوي وнимание как бы зацикливать ешсахильче гуняче наксан осуждение критика и очвей дахет стадиолхи динни гвайн шадига дина дош جيم خيالي سونا دا دنيا شو دين دستور دا ففاك فتا ديل دوش فاست ليشات دين تحيو توبة دا سودنا ناخيجو بيلغل داخندو دا ويتونا تيجش أما تخن политикина özgürtələr qonağı daşol dvoynoy politiki üstən üç vyulat barxi ter ledrons guçya xarxi üç guç yox çat mostlicer az o doqqalat qosun إبراهيم خيدريون الله ديوريا يالك حلوي باقة الله أكبر ما يزش دين عدير دور سقوي بيك على سقيا Turma çabalcan sagahta sonra Harsan Khuz Wodic Allah da on oldu yazdın da çudaat şahste turmacın İbrahim Qabuç bol şipyalgas qol al marşu el свободы знахкилен и запомните на моя сон да фишка ладуш بعد وي دوسن تا دوت اتشعدل محتكر بو فبوي إمامين لا صبر ده المواصلة الله مواصلة هروق تركيا خير عش غش وغاجين أتكون بوصل بتشابش هو عشوق شرق دوتش داس ينسى هروق الله مواصلة بيروي وتركيا شريعة له هما سأتوت دي أبو عم جمع وقت تعجمنا خطاب سي لارن تالن بيبوا أو أبشيسكن أدم مدوعنا لأيخنا هي مش بيشوا إتزو نادن سال عندن بون حكينا غيت واش عشوا يالس ما شو هو شو ويتشوات هون يوخ شوا
Röjen aydwak do destan haber düç merzne ge ayuş. İşte oksa bu ams. Güç döyle şu. Şey homan sartüs diye prosto şaş bu muahç bu boş bu nahi o da suma. Suma da hasi buzol. Şu buzol dozun goyta do sen. Kırılmasa gayta da elmova. İnşallah Rahman Allahu Ekber Abu Ams. Hay şirket doç davet ahta jimsi varen bir bu. طريقة خوي يا كنت أنا على خد خمياتي طريقة Şerikat olzuna. İşte kefirşin alha şeriat boş işte dezdediz. Ну, фактически шарикат, лишь, вой приход ушел, штука, вой ту оценок приход. Усташ, приход член шбацуш, и усташ обол, бимбол, нахах, беш бацуш, соца, веш, принц, шариката, буриката, цаномноца, веш. شاشة مش أستاذ يعلونا بونس كريمنا شو artifactuals أرخيف سيريوس لا أصلا أصبوغم مستا إذا أستاش قابل بيمبل ناحق تبيش قويتش مبويوش تانشش تون عالخة إيجو نيسا جو بوصل دين شادق مدري إن كان إيش دايلهم شو هم تنحتيش بيش هرش بوير أبو عمزوي تورتيخين أتاتورك من بوصل دين بولن نريقم مكتواحين نوحش شريعة ديك نوحش نبوش يكش يتوا شيخو من شاسة أتوسو ديشوش خدش إيلات قانل وير يتوا نوحش بوصل دين ديشوار شا غاش وغا جينا يوش تفايق بوصل باش عطوش تورتيخين عشوار يتوا إشتو قويتش دوقوي سانسا دوق ذا داستان قميلش درا ما تتوا عن شريعة موديس قايتون خداب إحيتتون تعجب Marshall Dumas cerca, dedicado a isso. عارش والله سبع ساستا يعني مو أكملات الأشياء Dekio, Barkal. Het sanya bin habi nasu mashina saluhu yoksag. Шадайса югоряса раер. 200 километров не bin habi нах. Нормально все. ديك получается شغل يز مو شغل لو يشرب خلق أكاس خاص خوش جبل ده يولچن وعلته قال لي على ولا يجبن Да, мы ценим, когда начинаем терять. А когда в изобилии, нормально, само собой, так и должно быть, босс. Долил. Ну, обычно, вау, я же не шут в больнице. Скоро, Салаш, именно это я говорю, что молчи, больницы, شو شادش ده دو شو بكلنا يا Hem doğusu dela. Sorsa samyeleri, ta çüveleri çoğa vur. Ну, забавно, пока уходной должен. Ну, просто дальше да. Указания, самое лабо будет. Точно, то им надо же это получить, методичку. Святое да, Степан. لا حال تعديش ده مارخي بطا شيتنش زعنش تخادو بوش ير شيتنش شلدات ساعت مارخي بطا ني مارخي بطا زعنش تخوش ديش عدوان شرع مارخي بطا ديس تويتنا شيتنش دادو ياخد العار دال دوحة لقوت إن عويح كان هرور شيتنا ساعة تاني تاني بايا شيء عوشي Stefan, svak marhaba tahil ifiš ladoa. Busod nafče čuam jaldīts, negā vīrien sahēda lupa. Iblis bahādiniet. Marhaba tahil hayrat čurata boliš bahjā. Lela, сталкерин сагатия шухса. Хасах яция царец, инопланетянш. Сын связилар.
эфире وآخر وري тянг швык шут ясар. Ну, в какой вселенной он? Только дай знак, где ты находишься, Барри, не твой уровень, дорогой. И только дай знак, где ты находишься. Зон ходок дайдо. Суах да лучше эфирят. لا ده حظك يشن эксклюзив шалахты. وإيش دانا четвертое измерение, где я хаж ялша бэрцу чё худу мельду. إذا قحاسة إيه لا تشوش بمياتسونش اس измерение شي اس كس مش برش Хочешь инопланетян شي чакраш, я готов степа. не выдержал, да, скумбрич, борется, очные ставки. ها صوبتين تصويرتها ساسيكون ها در دوا حوسوي دا خود دوا در حوسوي قران حقوق نيجي الحين حدي لانوي شموها وقع четвертый суран 24 آية كاتشوش حقيا مروح الله هوي ما رعبو زدر دانيس помогли что آية худа вышим дальше вопрос Dadurch, wenn das Lüge zum Juase ja zu diesen, das Rege zum Tagadan Erzrieb und er so بصوا القرآن ليش لا تبغى هون so حجري لله واتسو دي شوشمو دي شوشمو لدوات دي شوشمو خدا وشمو الوالدان هذيك يوم دي شوشمو يو دي شو دي شبوع دي شوشمو كده دواء كده لوش وسن دواء إيه جين تدال بوش اللي بيجيني جين قليل استرس قليل هو قليل إذا ما أنت عجوش دول صورة أي تاعون أبوش إيش دابو لا تيجي كسور دنا حنشلش إيش دادو لا رستا إيش دادو لا ده تو يعدوشنا وصور كده ديكو جين تدال جنبيوش كسور دنا ديكو خا وي قرآن شو دات إيه قرآن شو دوي تاع كسور ما دوسو ديوشتنا وي قرآن شو دوي شو قرآن شو قرآن نيت بوتابوي именно цензуры нит бубуа просто я хиюя قرآن شو قرآن نيت بو سور ما ده так тунде хо قرآن شو شرعية تقص ويجيشته كون هدا ويش اي دوت اقول خدو احكي بيز بوجنيك زودي دانيس بيالا شو سن بيز بوجنيك شو بيتين ديك دوت دانيس ما رابش ما رابش انا نسكي يعرش ما شاء الله بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله Ауля-ля. Сломался, Хаймер. Только дай знать, где ты находишься, грязный муслик. Куда сон на вас, ха? Хаймер, Тунчижин der Lehrer schon 100 Sprachen. Хаймер, все, уже место der начал материться жить в него. На 70 лет Телсман Аргейн Делам божва, орустам. Тажимам божва. Ибуар Шварц бо икин. Казон. Ибуар Шварц бо икин Волсон да амуат берш. Hoxha bizbornik bahçe, kılıç bahçene. Sualek hadirişin, sualek hadirişin. Sualek hadirişin. Иса, я поверил. Şu sen bu bizbornik штипа, şu sen yok kafirşi. Zodri danis bara. Eşeğini sıhhat hudut ahbol fıssaydı. Иса пойма. Хавую вообще. Иса пойма. Собади эмоциш мопшетан. Üyeşler, ne gram hacıyor, sahur maç bulay, cemiyet, sulkın oğlu yaşım şertiş. Hakwa, sabizbojniku, sahusam nana, hakuna danisya magwaştu. Şa nohçu uhun bu hakwa, sahusam nan şiyan danisya şa magini o sahusam nan, ne de huay, ne huay, nohçu bat. Atan hudakwa. Sazudam danis o zutjun şia mambo de huay bu nen huay bu. Sen hudo hoku. Хаймер, бех бакти жин der иметтерден, суди üçler. Hayır. Ham alnekar dari точнее şey.
Сюда марха برموع شو قنصة كاكراس. خسر مطلو نبوغ مرحبا الدول دوس انتو بيو دوس سيمدي تشرع ويهر وبا مرحبا خلش عمل ازر شو يحكي شو مليون راس شو يحكي شو سيمدي تبلح خلش نوري نتيش تميال خلش سمسة 3 مليون 1 مليون شرع واقوي سوقتم بيو ما بيس الو بس تقول 1 مليون شرع واقوي سوق شيء ده تدوه تندو بنا اتيش ولا ح يدوختن عازت تان افيرا الدو تدوه دوسن تو ميال الهردو جيزو درشن هو ايش مكشو جوبا اشتم ايدات جنانيش في دوزا هو تعالني ديك سي بوزرهان بيش يوت بيو حقي سوى بين الله وما جينا قود خدو تيجا ايراداتي يوني الله هون غدا وارد تو شن حزو درشن ده تار شيء نسبابيش إز دير مدو كيف شنبادي ده تشو مش وين نوات وان سنة سوي شبيش polnastu razžēloju to šajā zvaigznes dārgums turmā čūbu يكتفيش اوكي خلي الضوء نيازود كريتش توني خصبو أخبر جعلبو أخبر نوشاش نوختي بوشيل اللي يلشي ورختي مش يجو ولي ديت يعني عارف يا أخي شو نوختي خليه. Вообще, Кефир Сбой, у них даже это статья есть такая, военный преступник, ну, термин, военное преступление. Даже Кефир шкадук يهمش. Хакерам, да, хакер полный рост, дата еба, карьетник. Стебешь. Чобелок, тебелок, любой. Ты нашит шейтош, шахид, иншаллах, он один бошел. Шамак басива, эти сейчас чумон чена. Расстрел на месте, лучше такие классные. Законы, кефир, вот, шамала. Вообще без суда и следствия, ты говоришь, Allah, вообще зудрашен, ты да. Сразу в хай يقطع أبطوه. كيف خلي شمل بوتا الله أخي تندو على الوقت polностью. Живешь, الله. Щегор, да, мог шамились. Очень зудошен, ты гиквал даже. Уголок. Поясан, это решение. خليه صحيح خوال يا شو خيال سيلها خاطر يا شو صحيح это ТикТок был стопал бас по YouTube что когда в YouTube что-то смотрю иногда из ТикТока из жми ролик сейчас и шульк знаешь что мне начало попадаться сосюрч да я ингушка я чеченка мне столько-то лет муж погиб у меня один на СВО хочу выйти замуж туда-сюда, короче. Могу быть второй женой. Короче, просто шуньолы, YouTube, что, и он штанисты лишу. Именно войну Дискриминация. Я шбук, амы. Полный дадок шинц. وتعقدوا شو يولشوا تجيك توش بوشبو أو جانج مو جانج على بوزل نعيبو هذا الدرود ده سان هند نوختي بو هانجا دابويتش زلون دستي حالا نوختي وعيش بيست شباك سان زلون دشبو فايك شوشنش 99.9%. فايك يا سبو شغل وين ما إيش حقول شو جوات كشوكش ما يقام بيات ذا قام سيسة لا طبعا شو يعني بدوات أو يعني تسيلي فيتنام تسيلي باشوات عربو هيلي صرنا هند نوفش زلون لا هند صوشة ماكش بوين باسونة كروتشي زلون ما يقول زعما تاني تلاقي تفلاش مدري خليه طبعا قيس عبيو خوميو
алейлема ирч моттима ирч боттёлшери. Хал верхний губа дас халхар. Примерно шипел текел бильч ишт бол цабол ишт дырцун накачаны. Соцалюч бюгыц они да сэр нохчи мотта. Guri yani Şamariya dönerdir. Dönerdir guri yani. Вола, да, ишт гури. Царецка наборх вел, гич доги калир мо кир вел. Мелчо мэрсак. Но цин багар бюх мот. Мой YouTube пропускать моем цасон и тварш. Что мелдицен дол бюхом. Сначала я сделал шутинг, она сидит в прямой трансляции, видимо. Ага, в записи чукаса на YouTube. Видимо, тот пишет, даялся. И пропускать. И цер десятки тысяч боч мытер, вахушин цера. Ор боты по 100, 200, 300 канал, сим-карточки, оформить до канал. Jo, и нарратив, чукаешь. Массу метнашка, чукаешь, и ханал, это китайский, японский, массу мотай, ночью лехти, шлях, баснеш, придумал тяж. Ой, ок, десь цолш, аж я. Ой, представлять даже. Раз ты арабой был, там только даже. Вот мне аж еще не что-то нравится, помощь больше. Хажа Халил, знаешь, я тебе скажу то, что вот я вот сейчас только вот буквально сашо шишо дух, ну пусть 3 года, ищо нахал чурболь, дахьецер. Хал ищ бацароновой ночи зубеешь, вообще это редко было увидеть там 10 лет назад. Чтобы чуять, садицерн или Ночью зубеешь, шинза мабац, ишь сепар. Ночью юбо, шули мой эмодивой дицер. Буя бош ди чох Европе хойс нашел. Иси хомшна интана. Ха ху ди чутер вал дахл сар дицер дозер ха хой. شيء واعي هو دي خز المخ شيء واعي ستوي ما إذا أوكي باتش عندنا شو يوت شو باوش عيل اللي ناكيجو يحتاج نبوخلا هو الإيش داغستان اللي خاصة يتزعون يعني جنبوش حقيقة نوخش بوش كيف بيلش عبوش هالسويل هو كوش أس ليش نصوت أعلى هاي سويت بوخت نقصه تعال نوخش كل شيء عندنا كيف توقع دول شيء سيهم دول شيء أدمن دول ما دوي موخ دوي نهار ساعة بوخ بات تونده تان كي برلي أنا تيلو عندش هاي نجيش هاني اشتار شو واعي صار قالي بنواتش عاش دوت دوخ وليلو رجعش سنح المبيدي ده هوكي تعاطى هو Они сам чего активизировался, динамус, бьехом, швай гам, пейсбач, дохш, дас. Дохар и гезри юлилар, и поп мамачер, и бичи шуй, делни алтрилсан. Сэр ой хасбая бюлбел, и гаски, и мой кидок амниш, этчу ахол, шейн цоган кял мир туч, бетат эр туч, дена нана туч. И косам лор, лё, эс ю клетки ю ой боли, шаш ва утич. Ist ecer peitbāč bāj buļbeli, noči hins itvērs sūļu hilā, mil hilā šās noči bubos, noči motbīč. Itvērs juqdoili, sūnam sās atš, konkrētno vain duāl bolbiešam būjuši hins vai peitbāč dos, doi athueti čo dunienna. Tās var hījum dar. Моси ди приканал. Если не больше заблокировать, много видео ты бейтер тысячами больше бах, так жалоб это. Алхажа по видео. Давай. Вон, блядь, пиздец. Их увидели. Понимай, там раненых отсюда. Помоги ему! Право стороны. Бери второго тоже.
Ой, куда взяли? Взяли. Тоже вернулся взял. Куда вы скорость? Я там уже положил. Скорее. Здесь морки выкидывать, видите? Здесь морки выкидываем. Дальше, за него идите куда получше. Давайте ему следующего. Видите, выкидываем. Министр один. На приеме. Давай, спрыгивай. Болтает. Оторвано вообще. Рука оторвана вообще. Давай, повели. Поворачивай. Здесь. Вагон! Ну давай, давай. Здесь с тобой, да. Сапог этот нашел, тут шумного, я шатал сапог, увидел, опознал. Сколько же? 60 тысяч. Загрузили. Ракет? Сборное ведро и 72, так? Вот все. Сколько вагонов? Подожди, как ты? 63 и 11, 200. 74 получается. Слышь, Жень? А? 53 и 11, 74 получается. Ну, да, 74. А было 72, что? Было 72, ну пусть. Не размножается. Не, может там еще добавил. Яму своих, да. Ну главное, что не меньше. Больше можно. Ну что? Надо, чтобы запас был, а то меня не дохнут каждый час. Запас. Schwarz buch bulagayt gaga. Moa. Rimta dauna shal nafchiqonda. И видео YouTube чат. Блокирует династия канал, шесть видео бага. Ну, чат кури еще с видео. Здесь ленты шукушка, йоу. Халив, персонально хаяйтла, никто и Кузершнахан Гойтер, я раз, что их ждет, ласкаш победить, да. Для тех, кто, может, сомневается, я ему
покажу. İşte da güç aşımı soğukan. Santi ahirdek. Lielā šajā karā Gers Dolčers šai mahulduāloja roli nonsens, tipā. Dīnā būs Просто filtrācija. Фильтрация, если не хочешь, дело будет просто изгасить. Huduyut, вообще, войн, динак садинак див, дуцер, кан. غير شورت وعم بيحكمش وهيك تبيحكني Чубаран боли, ирпени, буче цигата, динак цагинаонца. Прям в церкви расстреливать, там же закапывали. На дороге, да, там хаёшо, гражданский, машинш. Гоич моюсь, там камеры не отключили в начале Киеве, чуешь, трасс, чё, хаз дикнех, шмадеку, за все там на камерах, видео, фиксации, все. Сам машинш, гражданский, хаёш, легковой, чё, зуды, мари, бевдо. Да они даже их не останавливали, просто танкер ляч, и они, вот эта пехота русская, начала обстреливать, ну, всех они убили на дороге. Не жалели ни детей, ни женщин, никого, короче. И шадек густо зафиксировано. Хейц дуканёч, пхыса гор, ялса гор, укроя, салты, расстреливать бежь. Да, там просто в списке у них были по домам. Да. Хейц куда ляться. Дукан дюн за ним это следили, разрабатывали. Сам начальник всего СБУ. Начальник штаба. Да. Ты смотрел, да? Представь, где засела крыса. Цепа, специально, хара дагает ватсан. Садыч воен халага, хондо. Салтыш, дай сак, пусти нахан. Русские, этот большой народ, должны отвечать персонально за действия тех людей, которые возглавляют государство. Да, должны, обязаны. Народ, если он есть, народ, если они есть граждане, и если пользуются правами и обязанностями, они должны обуздать любого, кто совершает преступление, кто бы он ни был. В том и вина народа, что он делает себя бесправным и остается бесправным. Как вы думаете, может быть, все-таки возможная оккупация русскими Чеченской Республики принесет меньше крови, если вы скажете, что сопротивляться не надо, а надо принять эту оккупацию? Вот это уж извините, я скажу, драться до последнего чеченца. Где бы он ни был, он должен отработать. В любом конце земного шара мы должны научиться стоять насмерть, и это единственное спасение. И другого российское руководство не понимает. Да, алгеш дойшон из охканды. Да, лама бержла ериш. До последнего, теорет, короче, до последнего литра дуэль. Еще дуэль ири хош. Хожу Степан, что арад агает Магадон, через что нас разделили и уничтожили, унизили, запытали, короче, полный хребет, через что, как сейчас шадуют, что بوشل الدين وتعب بوشل الدين حدا حكي شبري شوي قرم وقع جاشم تبوش شو ما عياك شبرا دعوة تعب Эти космополитические доктрины, которые нам усердно навязываются, этот псевдоинтернационализм, не истинный интернационализм, о котором писал Ленин, и который состоит в том, что собственная нация, вначале человек постигает бездонность собственных национальных традиций, а потом уже смыкается и, как бы сказать, выходит на диалог. У нас ведь все это воспринялось вульгарно, через голову, задом наперед. И поэтому наше отношение к нации, мы должны нацию очистить. И стал организовывать джемат. Эти джематы вошли в конфликт с вирдами. И вот тот раскол Чечни, который мы считаем нашей замечательной операцией, так оно и было, в смысле раскол чеченского сопротивления и прекращение чеченской войны, в значительной степени стал возможным
исходя из такого соотношения исламского конфессионального фактора на Северном Кавказе, конкретно в Чечне. Я, кстати, в этом принимал участие. Если бы Россия, в данном случае не при российском руководстве, не провело достаточно тонкости и не провело это разделение между допустимым и приемлемым бессознательным этно-мифологическим исламом и исламом ваххабистским, если бы этого не произошло, неизвестно, что бы кончилось, потому что чеченцы вот действительно особый народ, они бы дрались до конца. Но вот это разделение двух исламов, одного ислама импортированного и сектантского, и другого, естественно, произрастающего на этих территориях, сыграло очень важную роль с точки зрения тех позитивных результатов, которые мы добились на Кавказе. Допустимым и приемлемым бессознательным этно-мифологическим исламом и исламом ваххабистским, если бы этого не произошло, неизвестно, что бы кончилось, потому что чеченцы вот действительно особый народ, они бы дрались. Разделение двух исламов, одного ислама импортированного и сектантского, и другого, естественно, произрастающего на этих территориях, сыграло очень важную роль с точки зрения тех позитивных результатов, которые мы добились на Кавказе. Тост ищи из видео, Чатыч. И импортированного аларцу, импортированного ими же. Иду хочу обошtek давно. А чуден дуиз как раз и разделять ешдат. В это шайта ислам дубов или новое, настоящее где-то в ما ديتم أولي بعدك تصديق هر خاص حالي عمقات شوي кто свой, кто чужой цохуш. Еще чуть-чуть и прямо в рай, и жизнь Иншаллаху вилай, иншаллаху вилай. Жен сату яхкам, жен собре хилчан, жиру будет веш, иншаллах рахман. Виаграца веш. Чава до такой, ой, вари даиш Бог шежавеш, кайф творю, жен сату вежи, таухид амди, Аллаху экбер, четырехслойный. Аллах Акбар, получится. Главный цель и его сообщение. Аллах. Чогал, ждабук швалерство балица Бог. Хорошо, губа. Машу, а мяк меч долго чукша. Ты то шадок что. Да чуасан, ты то шадок что есть диазон. Габзоны, париксан, ты дуешь шадок что гатты до липучкац илате, меркаш. О, то тоже шадок. Erolchen hadache kisen dilotikan istuet, os merklegler washer mabui. Ana asbane merkdol tegget, warsho os bonus. Nutrin in nenuiste og stol merkdol na sabies. En bon, ze merkdol, dat is zelfs al dat je weer stol. Maar zo, ruz dadelch bogen, ze zeggen ruz dadelch nastek bogen. Sursa druz bneayu. Het raznariet, kaloricam, pre meždiga. Dan is do čumš die zijn do adok. Larlo šala ole don.
Звани як атадацоны погонишь, ты шдаях чохалай олныш. Som Bersen Savage, Chantingama, area birth was Shigara Capis. ماوزرن دوحل واسع واسع برانجوليتي عار واسع ماوزر وهم ديردات يسقطوا ولا برانجوليتي Aš pasunne šibranželet haljiz iyahaen. Za ahliz masane olsun of chakal. Sabranželet bani. Главное, и шахтах, и ловец, говорю, что квасится, да? Allah vakti şer كوش قطن كلابيس لا شيء او شغال كلا قطن كلابيس هاي ليتشنا أبو هريرة هو ربشة دزبيت شو شامل له لقش زكوانا وما ناسس جات كباسون Лишь дуверки требования еще. سنة إيش دون دوا أحدثهم باسون جاكوا بيزا تريشة دوش إيش دوش رجع إتريوش رالو هو بيزا تنيالش دوش بين شيشة يالو نجفلويزا سايت زودا خليزا نوغوا أمبوي مروات سايت يو наложничал биза ви лейхлиз. Рабов сейчас, к сожалению, нету. Естественно. Халил, да, на вот, годов, наверное, 12, ой, что Соня. Чего, ты как есть Соня, да, вот. В процентном соотношении, чего, дух и качество, единственный, и так булш был сордом батки, наверное, хуняно говорил. И баня, чего, так вот это говорится. Потом думаю, если сравнить вот по качествам, если переваливает большинство хороших качеств, и если есть, но все равно так вот это лицо. Бусал. Конечно. Сон ай дуал Аллаху, да это нан араб, нан маиц алченка. Хотя Аллаху монта жим варгу. Дин ай да это нан мекшаться. Смотрите, я же понимаю, даже бешеный смысл даже задуматься, Вы не помните? Ну, шиенан, да, шиенан хума хиечва. Сун иш гой шиенан ху ал магвашвал чуба не аурят. Пусар хамбе ашвац шиенан да. Ну, а мы справим, задуматься, то есть, да, мы собой, детство это вложено в голову. حاجة آلات أجزاء إسلا سلطة أوائل بعض ديش خان خلاح كواتشو خميسة أوائل رقم ديدون زدومس Marshall Dumasaki. Marshall hint adut. Adeli Marshall. Marshall hint adut zum Lodwach hint. Inani alwa di tar wain doch shumdat. Etnunt ya Lodwach wain wa etenwat. Zudri hiz bar bersh zudri buach ker mialdum steger da dulich ba shit ya ler khinig ya ler hay وين دوك شو مداتي وين ينتخوك يحيخ باش وين ايش سخنش باز وين وبشي يحدوش يحيخ باش بوج وين بو يحيخ باش بات وين وايتن سخنكي لرتخ مداتي يومش داش وين تقوايت ويتخيم شويتش لالور ورقتك دعوة دين وايتشي داجة تامشي نخبدوش وين وايتن واتي حنا قوش دو يحن وايتن وبشي اخو شو وتان تاني ميكس دول دي لهر نان ما ياليش اي كتت اشي نرمان خيت تان وايتن نخش مو وايتن واشتك noch schon tag shit sa mo erdon we dol chul sa qi هو اللي هم شدح شوي يشبهوا we dol هم chul leder ba'az leder هم شدح شوي هو غير ما داتك وصل شدح شوي مو وقت كوالج وين وقت هو تي حنا قيكشنا قش بدو اذا يوم شدح شو تك noch شو هي شو تي وين قشتو noch ايش تقيق يتر بواتش يا باقي باقي تفدين
نعرف حقيقة بوش يعدوا على شيء شكله ثاني قام عشان يروح دول إهم شداش شوية نوتك وايتن وبا دنيا نوايتن وبا يحدوك دنيا نوايتن إهم شداش شوية أنتك دنيا نوايتن وتحمو هو أنت يوروبيا حكيتنا تحمو أنت نان ميكشات يوج أهودي تدوك دورا شوكتي تا دوت هم شدات تحمو تلو تندلهم شداتش عارف نرمال خلدوش تندل تاج مليل دي und der Elsa in der man du box der Lilin khdush no when du zum dat da stan yqiq omega du zum dat ta вообще hi هو باس her delir du her eldat gaat so tiat wol shum dus her nach et sturne shachti shatish etsel shi lacher ma gaat bert tiat wol sha etsel tiktsach yeter sha etsel audel yeter du sha tiktsach yeter gokso gok hinta was no der so it's not says not in the lil washum dochin daj elementarna mardash dina и проблем is na lil wash zit ki sheta pravil yosh sheta hum guduk esin shuk ya we na lil wash dun es dinach du kan erso es dinach er walerso ya hachut dachut es nach jetzt juk ya tawal du tsal lil word doch im tsalil worsu ara woli ölist diye tanah dawedi say machine chwachi ai شنو ادمي تلو شدات عوض لي يدين يتودين يتخلقن يدين قشتك تو تسيغان شبر سو عشان تابر يحتري در يهم شاشولي يلدو تسو تاتول شداخي تردي يروشي سبلنيتشستو يرتر تول شدات خاتي اتو باتسون اخ ناغيگر اخ نشدوخ 5% اخ نشدوخ تسيغان شدات يتوال خو اتوريج يتانشين دين يتري باس خي كنك كدين لي الواش بات كريست كلرت انه تا كيرستين تا يوم شناخبا وليز دالي كاك праздникет начать из аудл يتوال شكتوي يروشي تا ايش دي доказывать اخ اذا هي قد اخش بالله ابراهيم لتكو حزام منوت الخلدلا اخ ايش داخل ناغيگر اخش داتدلش دي إز ترلور سونا كون ده استسراني وتدير يتيجي شغلك ويقولي ده دوتش دول أخشنش إت ووك إت يا يوك شاري برودكش يوك شاري إدياتش ما سيتو سوك نا يتسايوتش وش تا دودوك شاش قويتير أخ إتير هميلك شوك يا رزميني وتسد هو ناغ يحترلو يلا مدات هرت أبي ويخ شوات هوك ناغ أودل ناغ لا ميحمولي لروليت ولستي ولي بيرجي دات دو اخي اشتبك نه بولچو سوره نو درس ابستي تونا سوش ارم ليل شوات سو تها داس ولوات شوك بي وات سوش داس ليل شوات شو نسرم ليل واش دات شون اول ابستي تو ايش ديلرس هوكر اودلهم شدوي سو تسليل نيت دتو يا امنشيات تزودش صح يقول هما دوش يا امنشياش ارني اخشنش دوش اتخلقوا ده هروين ايش دوي هوكل جندر بيتبوتش ده كل ساكوراتنا يا ماين ساوشي يومش دكاز وتدات صغير شلي ساكوراتنا حاش شويه جاء راح تقعدوا صدق بيتبوتش ده خدوي اتدين ودات كات وصو شو مسلي له ناخذ يا اخوه تناه لي الدور بوخ شو مش دات اس ديلو دات شو ايش ديلات ديل لسه ورشوا وتيران نيس بوعي وين ويتن دموع وين يقع دوشتات نوتشل يقع وبشي دوشتات وبشي نوتشن إشتم دقات دي أنو نوتشن يتصندق دي إنه هم شتات وكيرت شو داج وبرزيت دات دي لو نوتشن دات نيس مدوع بور بترا وين ويتن دموع и пустыня ашпо и хайкл дотпо и шашуле лоцо шпо на цанвейт на алче цан дахвет нахи хар баранш аслох курбо хар үсти с му сатабу мюр хар шлох курбо аса шей дахвет шей инах vision сам лели на эстаго войнаш мо ишта Выбежим шмадати. Ни одно решение в моей жизни не сделал. Если сделал, покажите. Где есть такой муфти, который волосинку не выходит за территорию шариата и 25 лет, будучи муфтием, не сделал ни одну ошибку? Уважаемый шейх Ахмад Хаджи,
Я представитель христианства, и у меня такой вопрос. Вот у меня жена мусульманка, и как вот нам вместе жить, да? По этому поводу, почему на вас обращают внимание, потому что таких браков мало. Нужно как можно больше делать такие браки. ورا بي إنس إذا ششات وياش خميل دينك سالا خاطة أوديز إن داخل لي شوال أضمن يا دورهم أو أضمن لي تير تسوي لي حاري حطغنا نيس خيرور تين خيرور ديك خيرور حو حي هما تي حي ورا ديخ ويش والعاري حونا تحمي داس هما دوتور داتر تحمي داس أبيسنت ديزر داتر تحم بوغوغ حالات ديزر داتر حي ورا دي هما تغير شو والعاري حونا ميتش والشي ميتش وقتشي يحكم خير برون خلق خلير وين خليزة وين جنايزة بقيش أنا ويش يقشو الخان شوحة ويش نيحكم خلي تاقينس أسارة إشتيق واش وقارة إشتيق واش ويش ديق دوي هون تخاوان تاقي ديق ربحان هدو ويش أدمر لخ ويش دوخ خيدي ويش نوخشل بوغ دوقيس داحت نوخشل أدمر صح دوقيس سويك خيج استير دوخ هواي قلدو لوايا تاقي ديلخ تيشر مسك دوقوي غيل دوقوي ديلخ تيشر دات الله والي ويا هستغن ويا موالنش مو دويت خان عجا شاشو يتو تغاتان الله ديل وي اولتر عجا الله وتر يو ديلي وتر ويش شلخ ويتر يوتشك كيغوا شيك شلخ ويتر دال الير بو شوم دويتر دال يزن تفتر تدايتين سانس عني دين الله ودايتين باخس تختون تي حالات عش بوش اس الله انتي حال تي حالات وش محمد انتي حالات وش ذات تون تي توت يوقون تي توتيس وديلو تعات يبترش صدايت نير ادمال يروين حيل هر دنيا قاش دل سلاتر يرشي يدمال يدعير يرشي هات شاق ولين دول هما اس دال بياخدو يتردو جيزني بغداد سريس شا كلن دول هما هقار مديد سر تقدين بيخديش دوش تاقي خودين خيل ديز هقير دين بيخديش خيلش داس ادمي بيخدلوش خيلش ادمو دات انيس دات با خودين خيل ديز مو خيل ديز ها وابشي نبناتنا دو إذا تحت سقير دو هما وي هيتسلز مليلر ويش أدمن تعد على الشعني دات يكمونيش بولش خينا يعاش سقيت نير وي سبريغ دغشي يعاش سقيت نير وي ويش أدمن تعدلون دير يا إمام شميل وياتشي يخرمو تيمور وياتشي دات ميل مستو ويش مخك وياتشي تعني دين على يعاش خيتين دات وي يأدمن تاني دعدانا دروي يأدمن تاح يحكم بوش شق دولة دروي أتارا دويت وقارا دويت بوخ بوش تاهما دات أوي ويش همان بوخ بوش نخ دوي دات إديت دوي ألا دويس إيوي قرد عدا قارتش بوش تاق إتولت إيوي بيرش ويش دعلا داخل تار إتغمان داخ هون داخل وي دينال تساقاتشي دير ويش بيرش لرد تاق إيوي دينال تساقاتشرا خودو إس اتقدم الله ويدوغر دويس ويش نوخشل دوغر دويس كجين تعمل كي غورن دوي هم بقال ديش دات علم اخير دوتسغا معنش غير دوتسغا دقيق هيل ديش غير دو توش ديش غير دوتس توش ديش غير تيب نو بقد يقدم لي تا يقدم لي دوشتور نوخشل لي يدعداخلو دوش دات إذا يدعدير دوش دات إذا تاني من الشغولي شي وقان من الشغولي شي دال دي هاي بيرت كيلو ديكني حاجوتي درس نيس بخ ألم دات ما تدوي دايش غلقش دو تابتت إيه ويش لينا غلقش ما شي دايش كر حادوش تابتت إيه تاعي شي خوش بخلش يتيت خلقو جه تيت ها دوي
إيت حدوخ شل وجه زلجت دين جيموش دين ده شيء داس نانس شوحدك أرويش أرختك جوش تيابتر تحيج ويش تخله سول خاتش تيابتر تصدقني يحوش وبشي هدا مو باغيات شغلتي تيابتر تصدقني عش مو باغي وبشي باغي هو دوش بتسغل قانو باغ هند أجغل قو قارشين جلورش دات خاتش قيت شوات تصدقني عش مو باغيات شغلتي صح وبشي بينخ بيات لوشي خجيج بياخ لوش ليش خز دات باشغل لا اشتهمو ليرغيات شغلتي شي تيابتر تصدقني شو تيحسون هو دوت خاه مو اللي يزعل هيت وبيرتشيس تياشتوكسك نانيا لو ميكشتاتي هل والله ديش مو لو نه رزقا بتنم نيس مو نيس مو يزا الله خل مس برسنت اللي يزا يوم شتوكسو تيحدايت واجنهم شدوشنش واجنهم مش حلت واجن دي كودو ادمخ تسدل دو واجن دو احكبش كوك دي هيحكر فيها هيحكر اي واجن ده اكبش كيو ايوه يجي ادمنت يحليل واشدلهم دوتش وحسدلهم اخرو يلا واجن ايهم شدو اهدو توك دي اهدو ساميتر جين كويسني شيميتر كويسري ايهم شو واجنهم شدات توكن شو حسد داتي واحد بوجه واحد بيجون بوت ديجه نو ادمنت يحليل واشدلهم مش واجن او سودت مودو سود يحدلش ادمنت اتنشيني مو يوتر زدرش مو يو كيجات مو يو دو كيكون بول نخبوت هات مو يو كيكون بول نخبوت واحد ماستي بوك استين وجه زراني ماستري بوتسير قاستين سادي هو قدامك شنو باخو كايك يلتبا إيشم هش غمش كرار بولش اتس عين ما بوش بيرشقي واش ديوزلشقي واش باخا بيش عين قامنش ما دوش هر دوندوكش اتس غمش كرار يولي هر قيل هرمش غمش كرار يولي هروش قاب هونديش بوتسير وين تا تيابتر دالي وي غلقش دو شخيدو تيابتر كان ديس خيدو اقوم شوش ياختخوش غلق يلواش ولتك تيابتر ايه غلق يلواش دات غلق سوق وجه تشوح خلش دو شوت ايه تشوح إداتا تيابتر هاشي سوق إلي لور دات تيابتر وتن غدي دات وكير تيابتر ديك تيابتر دات شون قش تيابتر إدالي دوتي شو نا قش دو وقر تبيو خميت تعلرت غيو تشوم شي غلقش دو سيرتو يازي شي مكشومش ده هايش نوتش شي مكش دوتي قهر ويهم داتر وين دا إتلا يات ديل إشتولي لا دات الله هو إشت نو ديل وات وديل كتيش دو تقول يحسو تيش وات ويلس خاطر ودراسين هو ده جوخر هو جيم شا قيان وخش جيم ساقوخش أنا إشتا وبيجدين شيء بقوي تا خيت اللي هو أخيني مولك مدرني وين جو قام يقوي شو ذا قوزة يا خيت يلا يطيلع طلع أتيتدلني يدون إيش دك دوغن معي وبيجدين ياش آل شهيد سمو إلدو هون سايش آل هين سا وبيجدين ياش سي قومت دلهما نقشي مارشو بتش علق ساخيت دلهم دات نو ات دينس دلهم شدوي وات ات يح سو قلويلني قوسون هوند ات شوتيش ولديل أخو كارسوني تقول تا بت بنيات ياش دوي فيت يسبوغ أسائت أمبيوت شين وين أدي لندوت أمبيوت شوت مصري أروح كيز جهاد بوش أسمع لو جهاد سخيل وين أدي لنجا مصر أروح كل إيش تعتومش ديل نسوي سقيتش نصوني أصلا مش قور أكنو هو كان سوتيش ولديل بد بنيت ورقة سو بحكيته دائما إيه شنو يسون سو سيديل اختيش شو رسباهن لو سون هو قور سانه ايوا وان سانه دين درجو إنسان يحدوتي قور سون سيكو من يحدوتي قور سون درج سيكو من نتش بات خيچنا دين درجو تان يوش دوش نوخ لاليش مر شابوش بول بايس إيش تا خيت دلهم مش خيت دل دير وندج تصدو شخلر دو وت يو دويزوش تحكي احكنش نو تصدو شخلك يو دويش تحكي اك حتان صح كل المدات حاولين وبجدين يشتي كل الدات وندج هون دويزوش حخيس مش باي هو بجدين يش تصدو كنشنا وتانكي برخرو اكر دويزوش ايش دوي نو ات نا خا دوزي تورقو ايش دي لرت اموالنش ايبيتش يوت سايوتش اوكيت وقت سيرشاش هم ساري بيتش سوياتشم حاولر عطا تنبر تابروست الدوق بوتش إميالو بريتي وريتش ياش حاو بجدين ياش اسنا خويتش دات خيت يلسم دا حالغي هرم شخيت دلرسون بايس نو هر تاتسوم شخوش يعني يدوقهم ش أصلا وشت يحكي بشورة يتقول قرن أسوال يورقيهم شوال يورسه ويلسون Abi Turan, evet, someone earlier
Цаглаонса харцаш кошодуяр демократический ЧДП партия голуар ок парматин эт сайте тевалерни стелласа эт сахи аксон хар долхума дуй цига цецвал дуй там это сом ладуш там цаншин шара эйна эт да сом ала да цауч там богла хар худути дамони So, kuchura дахашти dukkan Ela. Etsul nisoyo çajan hokkudat pisat let have an adam duitam şatan humnech tiş box du şedaga tamalelin takino dakiye godakça tam her xılata ta ugur merski poşle Talilin dol humnish ala admi ditsa tam admot etsalot Melborş dotsum du nochchi gulq ya hash tet aqwal hum du ihum dolu mahi chod wa del haram delir khulila madat har delir du boshar daqiya vola вообще admal volchra ma vol ho khulil dat et delir mukhul bersh de azud aizu way jim berdalu haram yok alwoj mayu haram kort tajim mazgish öliyesh voltsun khadish maduhar qiyatam var khulil madat sarar har poshlas sarar har ничтожный там разврат там этот Koytsu txilli, tsaitsu txilli, masas txilli, yaqitzun etat palawoytsun, isimenitsun, tsun gunah dergben doluma edu düç ser istoriyaş. Din duy tam ta adımıl, qoman, просто человеческий там это сущность, цун нақосталды. Цахум дацхец эц делер хадош. Только единственное, цан элат вес, бей вес, эрда дез вольте. Сон, я это никогда не слышал. То есть сон хазарк там это массо мета нису качош хали, мискчо на остал дешхали. Iums khazar suna akhdela oli etumshtia ak oli yuqumshtia wal yura way har khuli la madat oli no din sadowzer sun no dach din doz dish maday on doish bi ha ubij den yash khisur yat uweren na bas on doish sakhilch samnen yashulha no jo hot yahki ol welch uje ubij den yashulha na chali samne har ish khuli la madat ak bud dalsh uje informatsiya mel khut yahmel uje ubij den yashahloha Hint aswayt khizir naramnikh условиях айдло вахацати яваш тана эсдинт я айдлду раска айдл нохчу айдл имели эрми динлер диашу нохчу чух кадиро жодолум элек имен этулер да май эрми киуман nimет мершулер якуелна ят мершу определен степенлер яшу те тут я признат до равной степени her din büyükli 3-5 din hızlı boş 3-5 mecd ya yok yol piyan her büyük düşün boş diyor ki bunlar bu ter koç uça yok. İma der dit iş yok. Sen kıyır mı doç? Es nokçu çuha dit iş kılç. Halmat sen olta gori. Dok avarxi aşmalı hu avar nokçu. Uk her. Ve parmat uk. Ve arbu malu her nokçu parmat uk. Parmatin dit kıyır mı doç? Dayu gor voç hizor voç. İla doğru bol nah bu sana kıyır mı doç? Ya la doç sana kıyır mı khirmaday. Kıyır mı doç? Hoş bir yak bakır. Bu şum kılç çuha yakın bir kılçı. Din sraz keldu sürdüştü. Hund aç do parmati ladu o vaqti qiyr mi tsakh ki takshir hum maxid do tsakh is parmati ladu ana hayç. Hajish her noqchul ki khazdu datsmul. Her ash qobal doy her magamet yin ash qobal doy bo shochu wopro zadatich. Her haywa yoyteri. Do zud ber hizur dari. Do tsad barsh de gwin tsuzuda bersh duh kurdari. Ayub shil dori bo sho wopro zadatich. Tun jwap de ni udobna khiyeteder ili tun pitch wat bizer ba وانت جوال متكيوت شنوشي اللي شاقور خولا شاشير موجوتور داتر وانت شو نوخشو ايش نراوني اسلو اتشو خيتي دين بتشور سراز دودور
يبرات نسيلي وشو سارة ناحية هما تديش قلت ما در ديت دولك دين بخير باتر تشو هوي يوصلوا ياش دعاية آخر دك دوتشر يماجكش يمال لهم يرس خوش ياش سودوس كراوي نو قيتشار يو كدر ويريو رس خوش مال مليار دي أخشش مدو تدوش يتير دوش دول أخش دعا خادينه هوك أور بولشان سوام تلوش هوك أور بولشان سوام تديرشي ويتويلر دوشتو بابلام داج 7% توق داج 8% توق أنا دل 20% وين جيم حيغم بتاعشوي يو شو ما دوش خير مش تتوش خلشي أقوى يدين دوش بيخلص واحدة أردوش اللي هم دوي اللي هم فشل أج اللي ود واحدة ميل مير والله وي شيء إلن حلقة ترسوي ميل أو والله شيء إل ويتون حلقة ترس خل شو تل وده شيء أن ترس بريت خزين ميل أو والله ميل مير والله شيء خزين حلقة وصل ليلويش وهي قام تويلر دروي نو تسوي اللي ترى مسخليت وي واحد عنده خير مشتوش يقدر عادل يغاس عادل يتصدق يعادل ما دي جوين هر دوي هر مارش وتسخليت اتبسوا الدنيا دي قاعد يخر ومارش تدولت قهيوش بس با نراو نخدلار شيل قادي مات شيل قابت وجي مناه لادو هر داو هر وين بيتش بوتش باخل خلم اتمالي اللي دور داتر يمالي سراز بيب دادير دير هون اتسامو تك داول شي يقول واتر يزود حيال وشي يقول واتر خيشن هاو يقول واتر اختار كدر ماشي ينشي قرياتر تار وانت اش تير بوال خيدر بر اتار ماشي ينشي شلش اش بوها بيش بولدر هذا ايه واش ايش ماشي حلوري دا تشبي مو ماشي نو ده تا تو دير يا لور لوريشا يا وچيت لوريشا دا لور لورش شي سوام داخش وچيتش نظر بلاتي اشبو في قسم داخ نو ريبيتيتر ستوت دوت شي سوام داخ دوزر مولش هودي اشبو مولش نظر بلاتي اشبو زر بلاتا دو دوخش يوناخ подкар мулот бяш юх кадер подкар мулот бяш какой кстати شو دو وچيتش سنش زر بلاتا شو يتصل انخرج اتونصا شو ميلدو اخش دوخش وچيتر سانو ده يش دات شو دخوش شو زر بلاتا اشمدات شو ميلدو اتا جوالشي احشون شو دنيا جوالشي بيردشي احشون بيردلشي خلشون هو قلتشون احشون ديكني قلتشون احشون ونك واتنشي اش دادير دوش احشون شو يدوقش دين بلسه حالا كيران البارما داول والدويت عقوشة سو إيقن خان يهر قوشة دوقان ما ياتيهر وين شو دي تغي إيتشري يسي تامسروني تيش Ну и юг валлас дуй там как дуй слепой, дуй котенок, да, ишь того, шворксол лично, я вообще не в курсе, да, не в теме был это положение, дуй это, ну, святой ву там, и как раз сам седага, уже хан текач, уже лама с ума стабильно, уже давол вес, бог, дуй там, и что, ольешь, хавокш. Вот это все началось духом кечвацер, со лично со се агвалючуса. Но когда я это все услышал, да, цели хитам хакач, ну это, ва неужели иштхила покладути такие там сам тоже там смотрю там и وهذا هرم إشتما دو تعلق وقن سوخش قوس والوحش صدا موات وهو حمل بأنشون دو دا إش دو تعوش قابل دو يقابل صديش ديني نانا ديتي دابيوت صابرش значит ربا دون там تقوليل وشتر وان قشو خاني الله Wadal си Дольцон лично с соном, он это мне мир открыл, он дует там. И хин сосаннаш ки дукума буйока, там, который действительно ясность речь, даже там это Пхаишума дочь, там, и когда вот это началось, дует там, действительно, ясность, да, шекер цахильеш мою ярбок ду харс ду эл. Шиена для себя там это
куда я иду, и что, снисуш, и что. И штрах, дуй, держи долгума арбу хуман цани давью чусу, а хайхум датеттан, дуй свое ты отбрасываешь, берешь чужого и кобулдешь, дуй там это давюч вуко там это цаял хохил, цашнирхил, дуй ца арбу, яхкил, арбу, дуй историяш, халюч, цер хуняденерг, ибн Маймун, ибн хуняденерг, возя цер историяш амош, дуй давюч вуко, хайник дюч дуах там. Wa üç milch la tam etsul nichtoj yolduy etsul palkiegin bol ihum nish khichol tahduy ihum qobul mughdu la admotu shi daga shi nochcho wubo shi nochchol kiradol adamo du и qobul dirdu altsaghetsun. Вот тогда хотя бы там Шен и Кошобен цадал там вот это 3 года там донесли дуй хакачинок и киетам дуй хакачош покунс интернет уже дюч уже дакачо цекочо на дакачо и киетам дакачо ирчвол шуе дальси дольсон и просто да دال وين دوي وقت نقي دوي وحاجون شو نرمان أدمش در شو نرمان نيق تدولي نيس نيق دعوانش عدتون شر نيخ تأيشتو شو غلق شو أدمل ثاني دوغ شوم دا ترئي عدت вот вам правда вот вам этот как шовцан вадох что дуй там хидуй там как родник чистый дуй хадуч душун там вот это возьмите пример Бог дуй там ваит наквен и там я так считаю дуй да делерца говорит хули ладацы там ой до сих пор мы слепые котята были инзвайн ха цала дуй уже хаама чубуч докуэн дуйта хар душун вот этот бог дуй хадуй чуду киетам дака чуашбу дальси дольцун и уже в будущем я думаю кошобен цадала ну цаичо дала дуй нохчан дик дуй пример херю и дал могла. Я надеюсь, в своей жизни там я увижу там хотя бы конца этого дерьма там, что его отправить в пустыню туда, там, куда ему место там, это пребывание. Но чечур, дадерду дал могла. И надеюсь, и даться дала, yok проблем херюквен. Хизер, архум هيتس بين ساكن تريتنا خودي دوش دات مثلا وجاي سأكرجينا قوي ومعدت Кицахум алу дерсун. Оча ладуш дукана ду. Цахум алу дерсун. Ха душун и бусулна. Шунте пич саава шун. Ну, дал тему дойти. Аж те кюбков дой эс пальматан. Сачир хриючун эс нахти. Сайволла. Соте кочу рушун. Аж пальматан кюго. Шунга душун. Harmot was iqatcho yuozo ho qatsa ho khayni ya tagwa bisom tuwa at kegi chna bertuli way demo da ati way kegi do shitso way derchen way taqat khilcho way int qat boga ho harmot was taqat wo у них это право мы не можем забрать что он тaqat что и что он дубох низ мотоли им тоже надо такое какое-то باش يوضل سكودو خايانا وين هيخن بل نخ باتر هوكان هيخن بل نخبو هوكر ويبريو دو تورنش كلتsa دوخش
حيقل هون دو واليه وي دا تريهم أسباع يخلي هاد يحكوا الورق شو إسكان إذا تشيع ولا شيع حبيه نوكس دا تشيع سيقية تمسادوي إذن يحكي سو وريات ياسدو يهم يسمنين يا شو هرتوك هرب شو واليورقس نهو خير تانت يحكي وريات خيل تسيوش شمش كويش أشو إمالدوش خيل تسيوش داش شاشة بيرن نقايون إمنس بيرن تتسديز إذا مو وق بيرن جمو يويتك يلا هروالو يتوه شن دا ويدو حجة دعلوش وال إما هو وق إما يست يحكي مالو دو حجة دو بدرجة دعملوه يجيب لك تسويت شوي يوق يقول دا قيت شوي اسكناش يجيب لك قلب بعوره دا كوتش ويوس رازو كانت عداية الجيمو دا كوتش ويوس مالو كانت حجة مالو كيف يسبو داخل ها ودي اخترام دي كوتش هو مش ده عارمة انتقاش من يزيد يزيد اخترام او كيتسو خلهم دو كيتسو دا تعجبس كيت كيس دو تعيش كالهر بوغر بات نتان وين خخيه تنبير بوك يالهر بوغر بات بس وبا حكيت يا خخيه تنبير بو نو سان تدلويت يحكي سان تدلوي حرمت شيبو بيشو اتكنت متن بحرمتي بلور بات اتكنت شاده ديزك شاده ديز بحرمت هيتشو اشا وي مسار شاشه بوالبا بيز وي بوالبا شي كانت دو ساقيتشو مشكا حويش نيتو دكان داوري وكل شي حيقي وورو الا دات وكل شي حيقي وور دات شو كيتشو كنتي يلا هالبور بس تخيتم بيبويت بس بو وي بيبو كدو تخيتم بويت يعني تخيتم بس تابو كان تابيت تابو ايش بو اذا تستوت بس تان ايش تا مقدوق ويت يعني دوي ويل اسو فيتران فيستر ورسو جاشتيرش كنتي تعمو اردويزا هينز فيتران سنة سخينر بش دات سوال جكيجي بلا بقنش بلا تا دمدرخل ديسهم دات يديلي بوي واترتا از ديلق تيشرج اودرتا يتخا داتر اشتهرد ديزي وجد ديزي بوش داتر يكمونش بولش خينا سولت يعدلاح يأدمالير أدمالي تاني حدوش درتو دقي ديش درتو تخاش ليلوشتر هما هوند ارشي أدمال بريزنات يشير أرميا دخش شباشكي دخش دق يتبقينش سبريخ يح يأدمال قيتين يسبريخر تباخش سارة قد علي الوشيك شي أدمالير تيجا ديل ورتخا تخي ديلي وش حدوش درتو إنسونا عوات درش سن شنا عوات دل خردويس بير وطوام دعبيلي يدعبال شخيناها سيد ما يقول دير دوقيس تا أبشيرنا دول دلي جامعات شوليلي تعرازنا ميتينج شوليلي قدك دول دلي اتسع سو س دوغ ويلي خيتيلي از دينغلات س ترمر خيتيلي سديل وحق واسير اسناخ سديل وحق واسيرنا الله ورتر مسانا ميوش وقا نو اتس الله هو نيسو ياتر يالوشيك اتس الله هو نيسو يشتغل سون سديل حومي خيتر سون يوق خيتر سون وما ور خيتر سون سديل تاقي إيش يحدو خشينا هما تحصلت نستلي مو نستلي ده سو تعوت يبو شدات بانيكي يوروبي قيتشي سو يوروبي قيتش لير شو خشينا دعواليش سواليش يوخي ابولشك حاش دي ابولشك حاش دات إجماع شيء يا الله هي باي ويش تجا واتساقيري كيجوا شما دات يوخي بولشارة جرجر بولشارة إدو كيجواش دك دات سو سيغلاس بيشو بانيك عوخسو هيا ديلا بقلا قلبي لقصو ياخد ديش وخسو يشتغلقسون تا اتسا انتي تيرور يقول تا اتسا كده باي канал ديق دول اتسا изначально один из первых хирургов этюкуянак тяна дагдо хирдуиза с дючхена дас со цабы вац матерсун шо уах норсо дигдухшу долш бош цаги дица дюча вока веша так сун хир шварт буй и дел амалюш
ديلخ تيش ديل أولك دعبوخ بيه سونج أوخيريس تخصو تيشة اتسوم غدات إديل صعبة خليل دودي ديل وي أدمن لي الوش دوية أدمن لي تحشق دول ديش دوية تاق تغنى تطير شكوى الله وات وقوة شو اتسوم انت يأدمن ويليل يرتردات هنز حق هو ديتشي دات وين إديلي بيه ويورا داس قيتين تقوات وين قيوش تقوات إديلا وي أدملي تاني شقوى الله ونيسو ليلي نو يا الله وين ووزا تسويز توليل واش ديك وين توشا دات وي إيماني عداتيس تقعدي تسديزي هي قد تسديش ها ويش هما تعلات شعن تدولو سويكاتش إيش دوشنا وآخر هو سوريدي وشمت كيري قزاوة وارخوي بقي كان خيني بول نахуй сам дуи вой умлели чан следующее поколение вой модати шу хуйцно кедио и вой хейни бол чана понятно хабар дуа но и тегично понятно да